Universidade da Paz koopera ona ho instituisaun judisiáriu, servisu hamutuk ho Ministériu Públiku no estrutura Tribunál Rekursu hodi hein prosesu tomak iha tribunál kona-ba kazu asédiu seksuál ne'ebé deskonfia komete husi oknum dosente UNPAZ. Reitór UNPAZ Adolmando Amaral hato'o informasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa hodi haloos informasaun ne'ebé virál iha média sosiál kona-ba kazu asédiu seksuál ne'ebé deskonfia envolve husi dosente UNPAZ na'in ida hasoru estudante. Konferénsia ne'e hala'o iha kinta-feira, loron 8 fulan Agostu tinan ne'e iha kampus UNPAZ. Adolmando informa, husi parte UNPAZ halo ona kooperasaun ho instituisaun judisiáriu ho kazu refere. Daudaun ne'e iha ona tribunál, agora hein de'it prosesu tomak husi tribunál. Portantu, Universidade da Paz sempre kumpre lei ne'ebé mak vigora iha Timor-Leste. Bainhira iha oknum ruma komete iha prátika asédiu seksuál, tenke lori ba prosesu tuir prosesu legál ne'ebé iha. Aleinde ne'e, reitór UNPAZ ne'e mós husu ba estudante sira karik hetan atendimentu la di'ak husi funsionáriu sira, bele bá halo keixa, labele moe no tenke brani atu ko'alia sai. Estrutura Universidade da Paz halo konferénsia ida atu haloos informasaun ne'ebé maka durante ne'e iha komunikadu de imprensa, grupu ida ne'ebé mak halo ba kazu ne'ebé deskonfia iha asédiu seksuál. Pozisaun Universidade da Paz nian, klaru katak Universidade da Paz koopera ho instituisaun judisiária sira, servisu hamutuk ho Ministériu Públiku, ho estrutura majistradu husi Tribunál Rekursu, no mós hein prosesu tomak iha tribunál. Tanba ne'e mak husu ba públiku sira, sira ne'ebé mak fó apoiu solidariedade, halo favór divulga informasaun ba públiku, informasaun ne'ebé loloos. Tanba universidade pozisaun, klaru katak ami servisu hamutuk ho órgaun judisiáriu sira, ne'e mak hanesan Ministériu Públiku, estrutura majistradu husi Tribunál Rekursu, no hein hela prosesu tomak husi tribunál. Tanba ne'e, ami mai konfirma ami-nia pozisaun ba públiku, katak Universidade da Paz la apoiu sé-sé de'it. Maibé Universidade da Paz servisu hamutuk ho órgaun judisiáriu sira, para atu afirma pozisaun Universidade da Paz nian, katak servisu hamutuk ho Ministériu Públiku, estrutura majistradu husi Tribunál Rekursu, no hein prosesu tomak iha tribunál. Agora, ba komunikadu de imprensa ne'ebé mak aprezenta husi grupu lubuk ida, ne'ebé divulga informasaun falsu ba públiku, hanesan feminista progresivu, iha data dia 6 de agosto de 2024, ne'e hatete katak Universidade da Paz la iha estatutu, la iha regulamentu, la iha kódigu konduta ba funsionáriu dosente, ne'e la loos. Depois mós sira divulga informasaun ba públiku katak reitór fó presaun ba dosente sira ne'ebé fó apoiu ba vítima, ne'e mós la loos. Tanba iha Universidade da Paz, ami iha estatutu própriu, ami iha regulamentu ba dezenvolvimentu rekursus umanus, no ami iha kódigu konduta ba funsionáriu dosente. No dosente funsionáriu hotu Universidade da Paz, ami halo ona teste ezame, no sira hotu-hotu presta deklarasaun ba pergunta 10. Ne'ebé maka agora Pro-Reitór de Rekursus Umanus hala'o iha Diresaun Rekursus Umanus iha Universidade da Paz. Ohin iha tan Fórum Universitáriu ba Anti Psikisme mós halo komunikadu de imprensa. Informasaun lubuk ida maka husu para depois reitór ou estrutura Universidade da Paz atu demite suspeitu. Universidade da Paz iha regras. Katak sé mak komete kazu, primeiru mak ita fó suspensaun. Depois lori tuir dalan legál, depois wainhira iha prosesu julgamentu tribunál, iha ona desizaun hatete katak sé mak sala, sé mak loos, maka estrutura foin demite suspeitu ne'e. Enkuantu kazu ida-ne'e, sei iha ona estatutu asas praduga tak bersalah. Tanba ida-ne'e maka prosesu tomak universidade sei hein desizaun tribunál, maibé dosentes ne'e ami suspende ona. Tanba ne'e husu ba públiku sira atu labele fó presaun ba Universidade da Paz, tanba kazu ne'e la'ós akontese iha Universidade da Paz. Kazu ne'e akontese tiha iha liur ne'ebá. Agora, iha Universidade da Paz ne'e iha ema 20 mil, dosentes, funsionárius dosentes, ne'ebé mak loroloron halo atividade sira-ne'e. No naran Universidade da Paz ne'e naran povu nian, naran sosiedade nian. Ne'ebé labele tanba ema ida rua mak komete kazu ida-ne'e, depois iha grupu ida, depois bá fó apoiu solidariedade no kestiona fali naran instituisaun nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak la loos. Mós husu ba dirijente atu labele uza logo UNPAZ nian, naran UNPAZ nian, no infraestrutura UNPAZ nian, iha sira-nia notísia sira ne'ebé relasiona ho kazu ne'e. Tanba kazu ne'e iha ona Ministériu Públiku, no Universidade da Paz akompaña ona nia prosesu legál tomak, no ita hein desizaun husi tribunál. Obrigadu. territóriu iha Timor, maka kada tinan-tinan sempre deskobre nia dosentis ka funsionáriu sira ne'ebé halo atendimentu la di'ak ba estudante sira. Tanba ne'e maka Universidade da Paz sempre kaer sira no lori sira ba tuir prosesu legál. Instituisaun barbarak iha Timor, akontese kazu hanesan ne'e sira taka, mas UNPAZ lae. Reitór apoiu estudante sira, oinhira kuandu hetan atendimentu ne'ebé la di'ak husi funsionárius ka dosente, labele moe, labele ta'uk, ko'alia sai imi-nia problema, no universidade, reitór sei apoiu imi para prosesu tuir dalan legál, no ita suspende, karik bele ita demite, oinhira iha desizaun husi tribunál. Ohin ha'u hatete katak UNPAZ iha nia estatutu, iha regulamentu ba dezenvolvimentu rekursus umanus, iha nia kódigu konduta ba dosente no funsionáriu sira. Ami sei aplika tuir regra ne'ebé iha. Agora, Konsellu Disiplinár sira sei hala'o sira-nia servisu ho di'ak, oinhira kuandu iha ona desizaun tribunál ita foin demite. Enkuantu seidauk, universidade só bele suspende kuandu seidauk iha desizaun husi tribunál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.